venu d'un monde d'une beauté spectaculaire, aux limites des terres sauvages de l'Alaska. Oh, il fait froid! D'un endroit où l'extraordinaire arrive tous les jours. Balto, ralentis! Voici l'inoubliable légende de Balto, le chien avec un cœur de héros. On peut rapporter ce médicament. Une production Universal Pictures et Amblin Entertainment. Balto. J'aurais été perdue sans toi.